Chwng ek loge petrol pump khuloknani bagwi IOCL bai kok salaikha, Indian Oil Corporation bai. Chwng samung oro jaga chengthani o baksa kheno chengkha, phiya ba kwbangma samung officially nini locally omo hai disturb wngmani bagwi chwng lerwi thangkha. Jekunu development samung khaithani o local ni bo kaham cooperation tongni nango. Jai hok, kunu karone chwng dwgwi phai phano tini chini bagwi oitihasik din o amchaini. Chini MLA dara sai thangkha je omo petrol pump sudu ADC ni simi benefit wngya. Oro ADC ni kisisa revenue phainai. O amchai chini joto lainai borokni subida manai. Hingkhe o amchaini lukurok oro at least minimum nwng panch jona le kormochari manai o petrol pump o. Hingkhe omono chini bubagrani nahormung je pura ADC amchai o chwng omo hai development samungno twlwk twlwk khe tabuk samung tangmani je uansuk tongmani limited budget bai, limited fund bai. Chwng jotono sai maya phano wngnai, chwng ADC ni approved budget nirok waisa waisa social media rok nukbaina, chwng omo hai program rogo nirokno sathai kwlaio je 840 koti chini ADC ni budget. Aroni o 85% no kormochari rokni beton rok podre poro thangpai. Hingkhe chwng omo hai chikon chikon development khaithani o bwswk rang tongsinai ba. Chwng kwbangma jagao khwnao je ADC no aswk rang rohorlaha, omo hai rok sini chwng officially phano mane omo hai program o chwng joto jonogonno sironani nangmani bagwi ma samani si. Je borok rohormani, tamo swnai tabuk swk jora chwngno rang rwmani 551 khosi third quarter jora. Hingkhe borok sao 1400 koti, 2000 koti, 6000 koti. Hingkhe chwng jonogon nokbo siwani nango je borok aswk rohoya. Borok aswk rohorwi tongkha hingkhe chwng chini amchaino teibo development khaima khamu. Hingkhe jai hok, tini petrol pump inauguration chini limited fund, limited budget ni bising chwng almost oroni o pura setup khainani bagwi chini ADC ni wngwi 75 lakh moto khoros thangkha oroni o setup khaithani o, o 2 bosoro. Hingkhe chwng phainai salo teibo chini 12ta location o IOCL, HPCL songbai chwng borok bai tie up khaiwi kok salaiwi petrol pump khuloknani bagwi already proposal rijak, kok salaijak, location identify wngjak, dui tinta jagao borok site visit khaiwi already report submit khaijak. Oro jaga tabuk petrol tei diesel simi mawi tongnai ulo bo haiya. CNG ni bo provision tongo oro. Phainai salo CNG ni provision setup khaijaknai. Omo bo hai kheno swkangni simi contract khaijak. Tak chini koyekta jagao tak Takarjola bai Khumulwngo petrol pump cholai tongmani already CNG ni bagwi process khaikha. Hingkhe oro CNG bo mai thangnai. Hingkhe amchaini lukurok belai benefit wngnai, tani khe CNG nani thangkha hingkhe jotoni sio tabuk CNG ni omo line bahai khe longwi nini omo mada. Hingkhe tak jodi oroni o petrol diesel ni selling ni volume bari thangkha hingkhe borok aphuru loge loge no CNG ni bo setup khainani bagwi yapri senai. Hingkhe ang tei kok kwbang sajaknai to twma tongsi, jehetu tini petrol pump inauguration, chini o Khowai amchai, Baijol amchai o chwng nini omo simiya, koyek din age chwng inauguration khaikha sport school, Maharaja nijeno sport school phaikha, nini synthetic ground inauguration khai thangkha. Ang sanani naimani hinkhe omo aswkno je petrol pump omo sunu ADC ni hwnwi ta uansuk baidi. O amchaini property, o amchaini asset. Chwng oro jagao jekunu somoi disturbance wngha ba nini omo wngha hinkhe nirok cooperate khaibaidi amchaini lukurok, tani hinkhe omo service mana hinkhe amchaini borok rok si. Hinkhe jekunu problem wngkha hinkhe nirok sahajyo khaibaikha hinkhe chini bagwi bo subida wngnai. Puilano ang tini chini borok mano sai thangkha, chini o petrol pump ni chwng tamo tamo facilities eba profit mannai chini amchaini. Obo bebak valid kok. Tai ang chini jaga malik, o jaga rwnai, bono bo ang hambai rwnai. Puila phuru chini Honorable CM sir saka, chini bubagra saka, Chini oro petrol pump puila khuluk phuru oro mo se puila kho. Chini o bwskangni je podbil tongmani abo chengdrop siko, mo chwng pai thangmo, but unfortunately system o error tong. Twrwk twrwk khaiwi Ramchandra Ghat amchaio agio kaisa phano petrol pump kwrwi. Khowai o thangkha hinkha khe chini borok rok thok maya wngo, kiri korokni bagwi maya wngo. Kwbangma somoi ang nijebo phone khai ma sakha, Khowai o chini borok rok gas nai thangkha hinkha khe kasujago, rijakya, line rijakya, ukulok rogo ma bwchao. Satish Debbarma petrol pump khulokmani yagulo o jwngjalno chwng twrwk twrwk khaiwi kakmani. Tabuk oro khungtham wngkha petrol pump chini oro tei khungsa wngmani. Tobe o petrol pump khulokmani yagulo sudu chini Ramchandra Ghat ni lukurok simi no hamari manani a kok ya. Yang tei joto laisui tongnai takhuk bukhukrok, joto malkhungrok borok borok sepnai mannai. Omo bai ekdige TTADC ni bo revenue kisa mannai. Chini local ni bo khoroksa khoroknwi oro samung tangnani sep manani hinwi ang kha khlaio. Tai omtwi khaino twrwk twrwk khaiwi chwng chini amchaio chwng omtwi petrol pump rok khulok mamani bagwi tabuk twrwk twrwk khai chwngbo hamchamani lamao himwi tongo.